Green! White and white, ha? Okay, another white. White! Black. Dito, lima-lima lang din. Parang patas, diba? White! Green. We're just out here. It's okay. Red. White! Wala pa. I thought we're not playing. White! Blue. White. Black. Okay, ngayon tanaw ko. Ayaw tanaw, tanawa. Ayun, tanawa. White! Sinong hindi gumagalaw? White! Black. Okay. Ito, white. One more lang, black. Two more! Okay. Ang blue, wala ang blue. Yan, blue. White! Green! Green ulit! Black. White. Black. Apple pa yan, black. Ay, lagi din ang black. Si Tita Black. Si Tita Black kanina? Okay. Blue. Okay. Apple pa yung blue. Love! Para yan mo kung stay put dito. Inikip mo na ako dito. Stay put. White. Bakit yung na-blow na talo? Green! Two more red. Apat na ito. Okay. Green! White. Ay, ako na yung white. Ayun. Kaya nga, para mo kung dinikip na dito. Stay put. Nabulot yung puti. Puti. Out! Yan! In! Yan! Out! Out! Nalilito. Gumanon lang Okay. ako. Hindi ko makita. Okay? Okay, in! In! Right! Right! Left! Yan, sa'yo ito? Right! Out! In! Tama ka, Das. Sama, yan tama. Tita. Okay. Out. Left. Oh! Okay. Almost. Okay. Right. Out ka na. Out na si mama. Kasi Dalawa. Dito ba ito? Dalawa na lang kayo. Okay. In. In. Mahina! Pininom ko na. Isa lang. Ano yung isa na? Sampol pa lang ito ha. Kasi gumanon siya, dapat isa lang, isang corner lang. Out. Dito pa rin. Oh, ay, yeah. Out ka na. Kasi Kailangan bilisan. Wala ka, hindi? Move ka, out ka na. Yan yung Pabilisan nga, pabilis. Tama. Dalawang match. Eh, apat lang naman kami. Nasaan si Chuchi? Si Ate Epen nga ba yun? Ito, wala. Dalawang match na lang po yung Ikaw na mag-match, ma. Lagay mo dyan kung saan gusto mong kunan. Ay, minsan. Ito, yun sa bilog, ma. Yun sa bilog. Yan. sa bilog. You should be away, isa lang. Dapat dalawang mo na madali. Dalawa o tatlo. Kasi mahirap eh. Tingnan natin na, ilang tama ni mama. Wala. Wala! Ganun pala. Mahirap. Mahirap talaga.
Balikan mo to, ma. Balikan mo sa linya, ma. Sa pinakadulo. Maglaan kayo. Line kayo. Kita, may cover eh. Kurang sa Simon sa Fred. Dapat ano, Walang tayaan. nakatalikod kasi. Siyempre. Ano nila kung ano kami ang wala eh. Dapat nakatalikod kami. Hindi naman, inaulit ko man. Inuulit na rin. Okay, good. Inaulit ko man ang kuna. Ginari-arrange ko. Panalo na naman yung si Nanay. Trust Ilan kaya panalo? Ang dalawa, tatlo po kuha niya. Ay! Nagkapalit na! Wala, kaya? Mako, di madali yan. Makahula ka na. Mamumula ka! Sana. Parang loto. Parang 649 na yan. Ini mo, dyan ka pala. Chips lang ginamit ko, pero yung iba soft drinks dala gamit. Oo nga, maganda. Oo. Yung mabigat man yun. Yay! Nakuha na! Nakuha na! Wala ng panalo Nakuha na! Nakuha na! One block. One block. Uy, ganyan? So, mayroon kang Uy, ganyan pala. Wala ka ng isa. Ayan na, biting na, biting na. 1, 2, 3. Wow, good job. Salamat siya. Oh. 15. Alam mo, pag jackpot yan maganda. Pag 5. Dapat ka talaga pag lima. Naubusan ng bunker. Wow! Alis ka dyan, May. Nag-video ako. Okay na? Tatlo yung napanalo niya dyan, ha? Ito, $15. So, kung tatlo yan, dapat may tag $2 tayo. Ubusin ko na natin. You wanna play? Ilan kaya panalo? Ilan niya? Naway na. May isa. Ay, wait! Pag nanalo ka ko, ibalik ko lang. Kasi marami pa maglaro. 1, 2, 3, 4, 5. Wala. $25. Zero to. $25. Meron. Dalawa. 10. Ikaw man ang sponsor, ibalik mo. Ibalik. Ibigay na. Pure luck. Pure luck. Pag naka $5 ka na, 20 ka na. Kaya ka ng luto. Pero maganda pa rin minsan. Okay, open! Pak! Zero! Si Robert, tapos tingin natin. Si Robert. Bias, bias. Sige na, sige na. Ayusin mo ni kailan, $25 ni. Ayan. Magic, magic, kamu. Yan. $15. Hard. Shape. Angel. Happy, jumping, screaming, laughing, loud. Polka dot. Sana. Pamituo po ka. Ready? Action! Climbing, a monkey, drop, rain, ice, drop, hunchback, smell, smoke, mountain, inhale. May katulong kami. Monkey, gorilla, orangutan,
Smart. Clown. Cry. Cry. Typing. Ay! Okay. Cow. Bark. Cut. Painting. Writing. Cleaning. Washing. Eraser. Razor. Bell. Bell. Got it all. Ready. Action. Counting. Praying. Kneeling. Praying. Wedding. What? Bow. Respect. Bow. Dancing. Heart. Basketball. Belt. Button. Fly. Bird. Bird. Angel. Arms. Wings. Wings. Hockey. Baseball. Clap. Football. Good. Blindfold. Shooting. Baseball. Golf. Noun. No, children. Baseball. Sweeping. Swimming. Throwing. Hockey. No. Wala na. Broom. Action. Slide. Camera. Slapping. Shake. Kami. Action. Drum. Sing. Golf. Baseball. Badminton. Tennis. Climbing. Rope climbing. Running. No. Mountain climbing. Come on. Dapat ana na lang, oh. Kasi nga mahirap. Piano. Kunin mo. Aching. Biting. Ay, biting. Fighting. Rolling. Rocking. Building. Collapse. Siso. Tayo ka? Kaya mo ako? Kami muna apat.